Ka trok wa kit khyndaw bilat kawa hap chapoh synrang ha u surok wa em hajan ka krem Mawjymbuin Mawsynram, East Khasi Hills District, heipor kamwa 8:30 i step ka 13 tarik, da wanrah ko yei khlad uwa yah, katwa uwa yarap dang im u, wei da em u hei sumar hapoh hospital. Ya uwa khlad da chem wei da ye u sei nin ka 15 tarik, deiwa wan ki bru ka SDRF, wei deiwa yarap ki bru paidbah, kiwa da yatih lang yei khyndaw wa da ban ha ini i thaw wa jia. Uwa khlad da tip kam u Nidayophi Dkhar uwa na ka chnong Wapung Skur, wei ya ka niam ka rukom yong o da pyndep ne ka 16 tarik ha Wapung Skur hi. Da suba wa kani ka trok da noh ka cha synrang, neidaw wa i rud surok wa da chna toh iwa da kreh khaler, wei ym em pynskhem bha, kamtæ da pynman ya kani ka trok wow noh ko cha ini i thaw. Hapoh kari em phi? लंबा होने से कोल्ड ड्रिंक खा लेगा ना।